Today we'll be discuss the question for Rising Star Week 18, which the topics will be covered for carbonyl and carboxylic acid. So my name is Medan Nur Asmahan Abdullah. We'll be discuss for 3 questions. Alright, we go to the first question. Compound A, B and C are isomers with molecular formula of C4H10O. So kita highlight dulu dia punya formula. Okay. So when compound A, B and C react with 2,4-dinitrophenylhydrazine, so this is a 2,4-DNPH. 2,4-DNPH. So the reagent for test the presence of carbonyl compound. Yellow precipitate is formed, means that ABC are carbonyl compound. Compound B and C shows a positive result with silver nitrate in aqueous ammonia. So kalau silver nitrate aqueous ammonia, ini menunjukkan dia adalah tolerance reagent. Okay, so dia melibatkan tolerance test. Bila dia positif, means that B and C are aldehyde. So kita dah analisis daripada soalan. Okay, tengok dia question dia. Deduce the structure of A, B dengan C. So dia suruh lukis lah. Suruh lukis berdasarkan C4H10O. Okay. So kalau kita tengok kat sini, A tu adalah keton. A adalah keton sebab apa A tu keton? So A keton sebab dia dapat negative result dengan tolerance test. Okay. So kita akan lukis A sebagai butanon. CH3, CH2, C double bond O, CH3. Okay. Manakala B dengan C adalah aldehyde. So kita kena tulis sebab kat sini. B and C are aldehyde because they give positive result with tolerance reagent. So B dengan C, maksudnya B tu adalah butanal. So B adalah butanal. Dan kita kena lukis A tu sebagai propanal dengan 1 substituent. Okay. So kita akan dapat 2-methyl propanal. Okay. So A, B, C kita lukis. So semua ni akan dapat 1 markah lah. Okay. So kita ada 7 markah. Jadi kat sini kita akan dapat 1, 2, 3, 4, 5. 5 kat sini. Okay. Yang kedua, give the observation when A and B react with silver nitrate in aqueous ammonia. So dia suruh tulis apakah observation, pemerhatian. So pemerhatian yang pertama adalah terhadap A. A itu keton. Dan pemerhatian kedua adalah B. So kita kena tulis observation based on aldehyde. So A is keton means that silver mirror does not form. So while B is aldehyde, so the observation shows silver mirror is formed. So that's the answer. Okay, for question number 2, draw the structure, the product of L, K and N in the following reaction scheme. So we have here 3 marks for 3 structures. So kita ada kat sini adalah phenyl ethanoic acid. So ini adalah phenyl ethanoic acid. Okay, so kita ingat balik tentang reaction dalam carboxylic acid. So kita akan tindak balas dia dengan thionyl chloride, SOCl2. So dia akan buat substitution OHD dengan Cl. Maka kita akan dapat this is phenyl CH2 C double bond O
Cl. So kita akan dapat penggantian OH dengan Cl. Okay, so dia akan buat substitution lah. Okay, kita pergi kepada L. L dengan structure ini adalah proses esterification. Esterification sebab kita akan ada alkohol react dengan carboxylic acid. So ingat L tu adalah ester. Bila kita nak lukis ester lebih selamat, kita lukis bahagian asid dululah. Okay, so kita lukis bahagian asid. CH2 C double bond O. So air akan dikeluarkan, maka dia akan sambung dengan bahagian alkohol lah. Okay, CH2 CH2 CH3. So kita dapat L tu adalah ester. Right, so the last one is for structure N. Sindak balas dengan metal. So kalsium ni adalah metal from group 2. Bila group 2 kita akan buat salt lah. So acid react with metal, dia akan dapat salt. Okay, cuma salt ni kita kena buat dalam bracket 2 sebab kalsium dia positif 2. So CH2 C double bond O O kurungkan letak 2 Ca2 plus. Dia macam kita buat balance lah. Okay, sebab kalsium ni 2 plus, bahagian ni adalah carboxylate ion, dia adalah negative 1. Okay, alright, for question 2B. 2B, match the pKa values in the table with the following compounds. So we have 3 structure: phenol, ethanoic acid and ethanol. Okay, so kita tahu pKa tu dia adalah daripada negative log Ka. So biasanya pKa dengan pH dia akan inversely proportional. So kalau kita dapat nilai pKa tu tinggi macam 16, maksudnya dari segi sifat acidity dia rendah lah. Okay, so 16 yang paling rendah acidity, 4.76 tu dia punya acidity adalah paling tinggi. So kita kena matchkan dengan 3 compound ni, phenol, ethanoic acid dengan ethanol. So kita tahu yang sangat berasidnya mestilah ethanoic acid, kan? Okay, so kita letaklah di bawah the value pKa is 4.76, followed by phenol. Sebab phenol dia akan dapat phenoxide ion. Dan yang kurang berasid adalah ethanol. Okay, so dia suruh explain your answer. So kita buat yang ni kita dah dapat 3 markah lah, sebab kita dah matchkan dia. So kita kena explain ikut ayat di bawah ni lah. Right, so ethanoic acid is the most acidic because resonance structure of carboxylate ion, ataupun kita terus fokus kepada ethanoic ion. Dia adalah lebih stable than phenoxide ion and alkoxide ion lah. Okay, then kita explain pula kenapa dia lebih stable. Because, okay, because the electric negative, because the negative charge is delocalized over to electronegative oxygen atom. So sebab dia ada COOH, maka kita punya negative charge dia boleh delocalize, ditempatkan. So, okay, antara dua O tadi. Alright, for phenoxide ion, the negative charge boleh delocalize juga. So delocalize dia dalam benzene ring. Sebab tu dia lebih berasid daripada alkohol. Okay, so yang paling kurang berasid adalah ethanol, because negative charge is localized. Localized ni memang kat tempat tu saja.
kan? Sebab dia ada satu saja O, so dia memang kena duduk di situ sajalah. Localize. Add oxygen atom only. Okay? Sebab tu kita kata there is no resonance effect in ethoxide ion. Okay? Di atas sebab itulah etanol adalah E. For question number 3, okay, compound B C5H8O and ethanol are produced when compound A undergoes ozonolysis. So dalam banyak-banyak chapter bahagian organik, kita hanya belajar alkin sahaja. Alkin only can undergoes ozonolysis. O3 and the second one with zinc H2O. Right. So dia kata alkin ni, alkin kita label sebagai A. So dia akan produce dua benda, etanol. Etanol adalah H. Etanol dia ada dua karbon, CH3, C double bond OH. Ini adalah etanol. Okay. Dan juga compound B. B adalah C5H8O. So B can be aldehyde ataupun ketone lah. Right. Cuma etanol tu memang dah confirm kita ada aldehyde. When compound B react with KCN followed by acidification, compound C is formed. Nanti kita akan buat dia undergoes dengan KCN dan kita hydrolysiskan untuk membentuk compound C. Okay? Compound C hasil daripada tindak balas B dengan KCN. Dan compound D, ini adalah diagram bagi compound D. Compound D, as shown below, is produced from hydrolysis of C. So dia dapat sini daripada proses H3O+. So dia akan dapat carboxylic acid. Dia tambah satu karbon. The hydration of D, D ni kita akan buat dehydration untuk membentuk E. Maksudnya kita nak buang air. Dehydration. Dehydration kita guna concentrated H2SO4. So E tu akan dapat alkin. Di mana bahagian yang kita buang air adalah yang ada OH ni. Okay. So kita akan buat structure bagi B lah. So B ni kalau kita tengok kat sini dia adalah C5H8O. C5H8O. So H ni ada 8 saja. Bila H ada 8 kita consider dia sikit lah. Kalau kita buat aliphatic structure yang open chain tu dia H dia lebih banyak. So B tu adalah cyclopentanone yang ni. Okay, cyclopentanone. Dan bila kita undergoes dengan C, kita akan buat nitryl cyanohydrine. Cyanohydrine ni. Okay, so dia sebenarnya kalau kita buka O ni, kita buka O. Ingat bila ada O, terus bubuk OH dan setiap kaki ni dia ada satu lagi dan letak sini CN. Sebab tu dia jadi compound C. Alright. Next, kita hydrolysiskan C, maka kita akan dapat D. D dia ada yang telah dilukis dalam soalan D. Okay. Dan bila dehydration nak buang air, kita hanya kacau bahagian OH ni. Sebab kita akan buat double bondnya di situ. So membentuk E. Okay, so kat sini kita dah ada 4 marks. 4 marks here. Right? For question 3B, by using chemical equation, show the conversion of 1-chloro-2-methylpropane to 3-methyl-butanoic acid via Grignard reagent. So kita lukis dulu structure ni. 1 chloro, CH terus letak chloro. CH2,
Okay, dekat number 2 methyl. And CH3 dia punya parents. So parents dia 3 karbon. Sekarang kita nak hasilkan 2 methyl 3 methyl butanoic acid. CH3 CH2 CH bubuh CH3 COOH. So kita buat penambahan karbon. Okay, so kat sini ada 1, 2, 3, 4 karbon. Kat sini ada 1, 2, 3, 4, 5 karbon. So kita akan buat penambahan 1 karbon. Jadi dia suruh buat ikut wire Grignard reagent. So ini adalah haloalkane, maka kita kena buat dulu Grignard reagent, react dengan Mg in dry ether. So kita akan dapat CH2, kat sini MgCl, CH bubuh cabang CH3, CH3. So kita akan dapat satu step kat situ. Dan untuk dapatkan penambahan satu lagi karbon, kita buat carbonation. So tindak balas pertama with CO2 followed by H3O+. Maka dapatlah carboxylic acid untuk dapat 5 markah. Okay, so 5 markah, 1 markah reagent. Kemudian kita dapat Grignard reagent lagi, dan last sekali kita dapat hasil ni last. So kita dapat terus 5 markah.